Seisan Tallinna Raekoja raesaalis ja siin raesaalis on kohtumõistmisega või õiguse mõistmisega seotud maalid, sest raekojas on sajandeid ka raehärrad pidanud mõistma õigust. Kõnelen esimesest maalist, mis kohe raesaalis isenedes meid ka tervitab ja siin on üks sünnipäevapidu. Matteuse evangeeliumi 14. peatükist saame lugeda, kuidas kuningas Heroodesel on sünnipäev ja see on päris meeleolukas, sest seal tantsib tema naise, täpsemalt küll tema venna naise, kelle ta oli endale võtnud kaasaks, tütar Salome ja Heroodesele väga meeldib Salome tants. Ta on valmis lausa andma sellele tantsivale tüdrukule, mida see tüdruk iganes soovib. Aga kui tüdruk mõtleb, mida küsida Heroodeselt selle tantsu eest, siis Heroodese kaaslane Heroodias, kes oli Heroodese venna naine ja kellega ta abielu rikkus, soovitab oma tütrel küsida Heroodeselt ristija Johannese pea. Ristija Johannes oli vangistatud Heroodese poolt just nimelt sellepärast, et ristija Johannes oli kritiseerinud Heroodest tema suhte pärast oma venna naise Heroodiasega. Ja Heroodes oleks isegi soovinud Johannese üle kohut mõista üsna karmilt ja ristija Johannese tappa, kuid ta kartis rahvast. Ja seepärast oli jäänud kohtuotsust täide viimata ja ristija Johannes oli lihtsalt vangistuses. Nüüd Heroodias, kuningas Heroodese abikaasa või naine, nõuab Heroodeselt ristija Johannese pead. Ja Heroodes lasebki ristija Johannesel pea maha lüüa ja tuua selle kandikul Salomele, kes siis ilusti tantsis, ja Salome ulatab selle kandiku oma emale Heroodiasele. Selle lool on moraal. Moraal loomulikult, et ka valitsejatel peab olema moraalses mõttes kõik paigas. Tuleb pidada kinni õigetest reeglitest ja ka valitsejad on need, kelle ebamoraalsete ja ebaõigete otsuste üle tuleb kohut mõista. Ja siin selles raesaalis tuletab see raehärradele meelde, et nad peavad õigesti kohut mõistma, õiglaselt kohut mõistma, aga kui nad peaksid ise ebamoraalselt käituma, tabab selline kohtumõistmine ka neid. Meie kui kristlaste jaoks on oluline ju ka teada, et ristija Johannes on see, kes ristis Jeesuse. Ja ristija Johannese mitmed jüngrid said ka hiljem Jeesuse jüngriteks ning Jeesus ka kurvastas, kui ta oli saanud teada, et ristija Johannes on mõrvatud. Johannese jüngrid tulid paleesse, võtsid ristija Johannese surnukeha ja matsid selle hiljem maha. See on Matteuse evangeeliumi loo lõpp järeldus, et igaüks saab ka ühel päeval maha maetud, aga meil on kõigil lootus ülestõusmise päeval saada õiglane, õigeks mõistmine ka Jumalalt ning loodetavasti ka pärida igaven elu.